Arkadaşlar deprem oluyor. Allah sallanıyor. Hala sağlıyor. Hala sağlanıyor. Hava geliyor. Ben şu görüyorum hala sağlıyor. Bu moda yaklaşmaya deprem oluyor. Hala sağlıyor. Arkadaşlar kameracı al. Arkadaşlar ben video çekmiyorum bu sefer. Arkadaşlar bak Doğan çıkıyor oraya. Bakın Doğan oraya çıkıyor. Arkadaşlar bakın Doğan oraya çıkıyor. Görüyor musunuz? Arkadaşlar bakın Doğan çıkıyor. Bakın arkadaşlar. Baksana Doğan orada yok. Arkadaşlar bak. Lan Doğan eve çıktı. Lan Doğan nerede? Arkadaşlar Doğan orada. La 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 la. Doğu var ağlaya. Arkadaşlar Doğan bak orada. Bakın bak kamerayı kapatıyor. Dünyayı kurtar. Arkadaşlar gözünüzü kapatıyorum hiçbir şey göremezsiniz. Hayır düşüyor. Arkadaşlar Doğan'ın arkadaşlar. Arkadaşlar duyuyor musunuz? Doğan şişko yorumlara yazın. Doğan şişko ya. Doğan şişko yorumlara yazın arkadaşlar. Arkadaşlar bakın Miraç da diyor Doğan şişko yorumlara yazın değil mi Miraç? Arkadaşlar Doğan atladı. Arkadaşlar Doğan atladı. Arkadaşlar bakın Doğan burada. Arkadaşlar bakın Doğan'ın götü burada. Arkadaşlar özür dilerim. Kapatmıştım. Neyse küfür ettiği için beynisiz kafa Doğan. Arkadaşlar bugün buradan da. Çünkü Japon balığı bu timsah diyordu. Nasıl yaramış kim? Ne? Özür dilerim. Özür dilerim sayılmayacak. Kameracı. Özür dilerim diyeceksen buradan atla. Kameracı. Atla. Kameracı. Atla. Tamam, şimdi. Kameracı o beyaz götürüsü kim? Yine küfür etti. Yanlış yere çekiyorsun. Arkadaşlar. Burayı çek. Arkadaşlar yorumlara yazın ki. Kameracı. Arkadaşlar yorumlara yazın. Arkadaşlar yorumlara yazın ki. Arkadaşlar sessiz. Ya Miraç söyleme. Arkadaşlar. Şişko alkol içer Ahmet. Ailem Miraç öyle söyle. Arkadaşlar yorumlara yazın ki. Terbiyesiz. Arkadaşlar Doğan burada terbiyesiz. Arkadaşlar yorumlara yazın ki Doğan terbiyesiz. Ne? Yemeğini Video durdurmuştum. Ya! Ne? Arkadaşlar Doğan'ın kamerasını çaldı. Canavar body. Ne? Canavar body. Arkadaşlar yorumlara mal Doğan yaz, terbiyesiz Doğan yaz ve Doğan şişko yaz. Yazmadınızsa siz de küfür ediyorsunuz. Ama yazdınızsa sadece Doğan terbiyesiz ve ben ve Miraç buradayız. Ha? Doğan orada bak. Ben de bakıyorum. Köpek ona burada arkadaşlar. Köpek ona vuruyor beyinsiz timsah Doğan. Bak. Bak yoruma Doğan şişko yaz. Doğan'dan gizli. Ve Doğan'ın mal ve Doğan terbiyesiz yazın. Bakın ve yorumlara yazın. Doğan'ın kanalına abone olun. Alex geliyor. Arkadaşlar köpek geliyor. Ay. Köpek geliyor. Miraç. Biz şimdi neredeyiz? İnternet burada yok. Doğan gitti. Neyse evini gösterir misin? Benim evim burada arkadaşlar. Şaka. Ben buraya atlayabiliyorum. Şaka. Bekle arkadaşlar bakın duvara çıkacağım. Bakın buraya görüyor musunuz? Bu duvara çıkacağım. Hadi 3, 2, 1. Çıkalım böylece. Düştüm oradan. Demek ki köpeğe dönüşeceksin. Köpek seven söyle. Yok gerçekten dönüşecek gerçekten. Yemin ederim. Yalan etmiyorum. Köpeğe dönüşecek. Arkadaşlar Doğan köpeğe bugün dönüştü. Koşmalıyız. Arkadaşlar Doğan beni bulmadı. Biraz yakınma çalışıyor. Evet şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Sadece ben ve kimse yok burada. Eğer arkadaşım burada var olabilir.
Neyse hayali arkasında yok. Şimdi ne yapacağız? Bilmiyorum. Arabaya mı bakacağız? Arkadaşlar arabaya bakıyoruz sadece. Bakın arabaya bakıyoruz sadece. Hadi orada ev çizmişler. E harfi. D, E, S, L, M, O, Ç. O mu bu? House. Bu Ç. Bu O. Bu E. S. Esoç. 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 Aa Eroç. Eroç yazıyor. Burada da kimlik yazıyor. El. Koş! Köpekler geliyor. Köpeklerden Doğan geliyor. Oyuncak buldum. Oyuncağınızı buldum. Köpek oldu.